Pensé que mi hijo era solo un niño travieso. Hasta que lo vi besando a otro chico en el callejón detrás de la catedral. Mi mundo se derrumbó en ese instante. ¿Yo? Un padre gay que había luchado por ser aceptado. Ahora enfrentaba el espejo de mi propio secreto en su piel de 8 años. Y lo peor, Álvaro. Mi pareja. Me juró que si no lo paraba, nos destruiría a todos. Me llamo Santiago. Y en Granada, donde el sol besa las torres de la Alhambra como un amante celoso, he construido una vida que parece normal a los ojos de los demás. Tengo 38 años. Trabajo como restaurador en un taller cerca del Albaicín, donde arreglo azulejos rotos como si pudiera pegar los pedazos de mi propia alma. Mi hijo, Mateo, tiene 8 años. Ojos verdes heredados de su madre, esa mujer que me dejó cuando supo que amaba a los hombres, pero que aún me obliga a fingir por custodia compartida. Y luego está Álvaro, mi compañero desde hace 5 años. Un profesor de historia en la universidad, con esa barba recortada y manos que huelen a libros viejos y a promesas rotas. Todo empezó en las noches de verano, cuando el calor de Granada se pega a la piel como una segunda capa de sudor y secretos. Mateo, mi pequeño torbellino de rizos castaños y rodillas raspadas, siempre había sido inquieto. Pero últimamente desaparecía. No era un me voy a jugar al parque inocente, era un deslizarse por la ventana de su habitación. En la casa que compartimos en el barrio del Sacromonte, con el sigilo de un gato callejero. Al principio, lo achacaba a la edad, curiosidad infantil. Ganas de explorar las cuevas gypsy iluminadas por velas. Es Granada, Santi, me decía Álvaro con esa sonrisa pícara que me enamoró en una manifestación por derechos LGTB hace una década. Aquí los niños crecen oliendo a jazmín y libertad. Pero yo no podía dormir. Cada crujido de la madera del suelo me despertaba. Y me encontraba la cama de Mateo vacía. Las sábanas revueltas como un grito ahogado. La primera vez que lo seguí fue por instinto paternal. Ese nudo en el estómago que no se explica con lógica. Era una noche de julio. El aire cargado de olor a frituras de las tabernas y el eco lejano de una guitarra flamenca. Me puse una chaqueta ligera, zapatos silenciosos, y salí tras él, manteniendo distancia como un ladrón en mi propia ciudad. Mateo bajaba la cuesta empedrada hacia el centro, su silueta menuda recortada contra las luces de los bares. Lo vi detenerse en la Plaza Nueva, donde los turistas beben sangría y los locales fingen no ver las grietas de la vida real. Se sentó en un banco, mirando el río Darro que serpentea como una vena abierta bajo el puente. Esperó. Y entonces, de las sombras, salió un chico de su edad. Rubio, con una mochila al hombro y una risa que cortaba el silencio como un cuchillo afilado. No jugaron. No corrieron como niños normales. Se sentaron hombro con hombro. Y Mateo le tomó la mano. Mi corazón latió tan fuerte que temí que lo oyeran desde la Alhambra. ¿Qué era esto? ¿Amigos del colegio? ¿Un secreto inocente? Pero cuando sus labios se rozaron, un beso torpe. Infantil. Pero inconfundible. El mundo se inclinó. ¿Mi hijo? Mi Mateo. Besando a un niño. Y yo, que había pasado años escondiendo mi propia verdad. Sentí un pánico que me paralizó. No era rechazo, era miedo. Miedo a que el mundo que tanto me había herido a mí lo destrozara a él antes de que pudiera siquiera entenderlo.
Regresé a casa antes que él. Con las piernas temblando y el sabor amargo de la bilis en la boca. Álvaro me encontró en la cocina. Fumando un cigarro que juré dejar hace meses. ¿Qué pasa? ¿Amor? Pareces un fantasma. Le conté todo. Las palabras saliendo en tropiezos. Como si al decirlas pudiera exorcizar el demonio que se había instalado en mi pecho. Él se rió al principio. Una risa nerviosa que se convirtió en silencio. Es un niño. Santi. Solo están experimentando. Como nosotros a esa edad. ¿Recuerdas? Recordaba. Recordaba las miradas robadas en el Instituto de Málaga. El primer beso en un baño público que olía a desinfectante y vergüenza. Pero esto era diferente. Esto era mi sangre. Mi responsabilidad. Y Álvaro. Con su pragmatismo de profesor. Añadió, si lo confrontas ahora. Lo empujas al armario antes de que sepa qué es. Déjalo ser. Pero no pude dejarlo. Las noches siguientes fueron un ritual de sombras. Lo seguía. Siempre a distancia. Mi corazón un tambor de guerra en el pecho. Veía como Mateo y ese chico, lo descubrí que se llamaba Lucas. Hijo de un panadero del Realejo, se escabullían a rincones olvidados, el jardín del Generalife. Donde las fuentes susurran secretos a las rosas, un banco bajo los naranjos de la carrera del Darro. Donde el agua del río lamé las raíces como un amante impaciente. Sus besos se volvían más audaces. Sus manos más curiosas. Y yo. Testigo invisible. Me ahogaba en una marea de emociones contradictorias. Orgullo. Porque veía en él mi propia rebeldía contra un mundo que nos quiere rectos como las torres de la catedral. Miedo. Porque Granada no siempre es la ciudad bohemia que venden las guías turísticas, es un laberinto de miradas juzgadoras. De madres que susurran maricón detrás de las manos. De padres que aprietan los puños en las procesiones de Semana Santa. Una noche. El calor era insoportable. El tipo de bochorno que hace que el asfalto huela a alquitrán derretido y desesperación. Mateo salió más temprano. Y yo. Exhausto de mis turnos en el taller donde mis dedos sangraban de tanto lijar cerámica agrietada. Me quedé dormido en el sofá. Desperté con el teléfono vibrando, un mensaje de Álvaro. Estoy en la uni hasta tarde. Cuida de él. Pero Mateo no estaba. Salí corriendo. El pánico arañándome la garganta. Recorrí las calles del Albaicín. Gritando su nombre en voz baja. Como si el eco pudiera traicionarme. Lo encontré en el mirador de San Nicolás. Ese balcón al mundo donde la Alhambra se erige como un palacio de sueños inalcanzables. Estaba solo. De espaldas a mí. Mirando la ciudad que se extiende como un tapiz de luces y sombras. ¿Mateo? Susurré. Acercándome. Se giró. Sus ojos grandes llenos de lágrimas que no caían. Papá. ¿Qué haces aquí? Su voz era un hilo. Frágil como el cristal de un azulejo mal soldado. Me senté a su lado. El banco aún cálido de su cuerpo. Te he visto. Hijo. Con Lucas. El silencio que siguió fue más pesado que el calor de la noche. Él bajó la cabeza. Sus rizos cayendo como una cortina sobre su rostro. No se lo digas a mamá. Ni a nadie. Me odiarán. Esas palabras me atravesaron como una lanza. ¿Odiarlo? ¿A mi niño?
¿Que apenas entendía el mundo? Le abracé. Fuerte. Como si pudiera protegerlo de todo, de las burlas del colegio. De las normas invisibles que asfixian en esta ciudad de palacios y prejuicios. Pero el secreto no era solo suyo. Al volver a casa, Álvaro nos esperaba en la puerta. Con una botella de vino tinto en la mano y una expresión que no pude descifrar. ¿Todo bien? Asentí. Mintiendo con la facilidad de quien ha vivido en el closet demasiado tiempo. Esa noche, mientras Mateo dormía, Álvaro y yo nos amamos en la oscuridad de nuestra habitación. Pero fue un sexo mecánico. Vacío. Como si el fantasma de ese beso infantil se hubiera colado entre las sábanas. Tenemos que hablar con él. Murmuré después. Mi cabeza en su pecho. Álvaro se tensó. No. Si lo hacemos, lo convertimos en algo sucio. Déjalo fluir. Santi. Como el darro. Las semanas siguientes fueron un lento envenenamiento. Mateo se volvió más callado. Sus risas en la mesa del desayuno, donde comíamos pan con tomate y aceite virgen. Como buenos andaluces, se convirtieron en silencios cargados. En el colegio. Oí rumores, el hijo del maricón ahora anda con el rubito. No eran palabras directas. Pero las madres en la puerta de la escuela las lanzaban como dardos envenenados. Disfrazadas de chismes inocentes. Yo fingía no oír. Pero cada una se clavaba en mi carne. Álvaro, por su parte, se distanciaba. Llegaba tarde. Con excusas de exámenes y conferencias. Pero yo olía el perfume de otro hombre en su camisa. ¿Era paranoia? ¿O el estrés de nuestro secreto familiar nos estaba rompiendo? Una tarde de agosto. El calor era un horno. Y el taller me dejó exhausto. Con las manos manchadas de yeso y azul de cobalt. Llegué a casa y encontré a Mateo en el patio. Dibujando con tizas en el suelo de tierra roja. Eran figuras abstractas, dos siluetas entrelazadas bajo una torre que parecía la Alhambra. Es para Lucas. Dijo sin mirarme. Me senté a su lado. El polvo pegándose a mis pantalones. Hijo. ¿Sabes lo que significa lo que sientes? Él levantó la vista. Sus ojos un espejo de los míos, verdes. Heridos. Sí. Papá. Es como tú y Álvaro. Amor. Pero duele. Porque todos miran. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Dejando surcos en el polvo. Lo abracé. Y en ese momento, juré que lo protegería. Aunque tuviera que romperme yo mismo. Pero la daga vino de donde menos lo esperaba. Esa misma noche. Durante la cena, un gazpacho frío y jamón serrano que Álvaro había preparado con manos temblorosas. Sonó el teléfono. Era la madre de Mateo. Elena. Desde Madrid. Donde había huido tras nuestro divorcio. Santiago. ¿Qué le pasa a mi hijo? La maestra dice que está distraído. Que anda con un chico todo el tiempo. Estás criándolo como tú. ¿Verdad? Un degenerado en potencia. Sus palabras fueron un latigazo. Crudas. Sin filtro. Álvaro palideció. El cuchillo cayendo de su mano. Mateo. Que había entrado corriendo de jugar. Lo oyó todo. Se quedó paralizado en la puerta. Su rostro un lienzo de terror infantil.
Elena. No es así. Balbuceé. Pero ella colgó, dejando un silencio que se expandió como humo. Mateo corrió a su habitación. Y yo lo seguí, golpeando la puerta suavemente. Hijo. Abre. Nada. Álvaro me alcanzó, su mano en mi hombro como un ancla. Déjalo. Santi. Mañana hablamos. Pero yo no podía. Forcé la puerta, un acto que me avergüenza aún. Y lo encontré acurrucado en la cama, sollozando. Papá. ¿Soy malo? ¿Por eso mamá me odia? Esas palabras me destrozaron. Me arrodillé. Tomé su rostro entre mis manos ásperas de artesano. No. Mi vida. Eres perfecto. El mundo es el que está roto. Esa noche no dormí. Álvaro y yo discutimos en susurros en la cocina. El vino agriándose en las copas. Esto es por tu culpa. Le espeté. Por insistir en que lo dejemos fluir. Ahora Elena lo sabe. Y vendrá por él. Él se levantó, furioso, su rostro iluminado por la luz mortecina de la bombilla. ¿Mi culpa? ¿Y la tuya? ¿Por seguirlo como un espía? Eres tú el que no puede aceptar que tu hijo sea gay. Santi. Te aterra verte reflejado en él. Sus palabras fueron un puñetazo. ¿Era verdad? Mi amor por Mateo era egoísta. ¿Un miedo disfrazado de protección? Me marché al balcón, mirando la ciudad dormida. Las luces de Granada parpadeando como ojos acusadores. Al amanecer, Mateo desapareció de nuevo. Pero esta vez, no lo seguí solo. Álvaro insistió en venir, su rostro demacrado por la culpa compartida. Bajamos juntos las cuestas del Sacromonte, el rocío humedeciendo nuestras ropas. Lo encontramos en el mismo mirador. Pero no con Lucas. Estaba solo, tirado en el suelo, con moretones en los brazos y sangre en el labio. Papá. Murmuró al verme. Y se derrumbó en mis brazos. Un grupo de adolescentes del barrio. Esos machitos de instituto con camisetas de fútbol y cervezas en la mano. Lo habían acorralado. Maricón como su padre. Le habían gritado, mientras lo empujaban contra la pared. Lo llevaron al hospital del centro, donde las luces fluorescentes lo hicieron parecer aún más pequeño. Frágil como un azulejo sin cocer. Sentado en la sala de espera, con el olor a desinfectante quemándome las fosas nasales. Álvaro tomó mi mano. Tenemos que contárselo todo. Santi. A Elena. Al colegio. A quien sea. No más secretos. Asentí. Las lágrimas cayendo libres por primera vez en años. Pero el turning point no fue solo eso. Cuando los médicos terminaron, y Mateo dormía sedado, recibí una llamada de Lucas padre. Tu hijo sedujo al mío. Manténganlo lejos. O llamo a la policía. Amenazas. Odio puro. Envuelto en moralidad andaluza. Mi mundo se resquebrajó, no era solo mi hijo herido, era nuestra familia expuesta. Desnuda ante los lobos. Los días siguientes fueron un borrón de visitas al hospital y conversaciones a media voz. Mateo se recuperó físicamente rápido, los niños son resilientes.
Como las enredaderas que trepan por las paredes del albaicín. Pero sus ojos. Dios. Sus ojos se habían apagado. Como farolas extinguidas en una tormenta. En casa. Evitaba mirarme directamente. Y cuando lo hacía, era con una pregunta muda: ¿por qué me pasa esto? Papá. Álvaro y yo nos turnábamos para cuidarlo. Pero la tensión entre nosotros era un cable vivo, chispeando en cada roce accidental. Necesitamos terapia, dijo él una noche, mientras lavábamos los platos en la cocina estrecha. El vapor del agua caliente empañando las ventanas. Para él. Y para nosotros. Asentí. Pero en mi interior, el pánico bullía. ¿Terapia? En Granada. Donde los psicólogos aún susurran sobre curas para lo que no necesita cura. Elena llegó 2 días después. Bajando del AVE con maletas y una expresión de mártir católica. La encontré en la estación. Su figura esbelta envuelta en un abrigo que parecía fuera de lugar en el calor residual de septiembre. ¿Santiago? Dijo, besándome las mejillas con frialdad. Esto es tu culpa. Siempre lo supe. No discutí. La llevé a casa en taxi. El trayecto por la autopista bordeada de olivos silenciados por el atardecer. Mateo la recibió con un abrazo tibio. Pero yo vi el temblor en sus hombros. Esa noche. Cenamos en el salón, tortilla de patatas y ensalada. Comida simple para no fingir normalidad. Álvaro se presentó como el compañero de tu padre. Y Elena lo midió con una mirada que cortaba como vidrio. Encantada. Mintió. Y el silencio cayó como una losa. Al día siguiente. Mientras Mateo descansaba. Elena y yo salimos a caminar por el Paseo de los Tristes. Junto al río Darro que murmura eternamente bajo los sauces. El sol filtraba a través de las hojas, pintando rayas doradas en el empedrado. Pero el aire entre nosotros era denso, cargado de reproches no dichos. Dime la verdad. Santi. ¿Qué le estás enseñando a mi hijo? ¿A ser como tú? Sus palabras eran un eco de mi propia madre. Allá en Málaga. Que aún me envía rosarios por correo para salvar mi alma. Me detuve. El puente genil arqueándose sobre nosotros como un arco de juicio. Elena. Mateo es gay. Como yo. Y no es una lección, es quien es. Lo que le pasó. No fue por eso. Fue por el odio de otros. Ella se giró. Lágrimas en sus ojos marrones. Los mismos que Mateo heredó pero sin la dulzura. Odio. ¿Y qué hay de mí? Me dejaste por un hombre. Me convertiste en la viuda de un matrimonio falso. Ahora mi hijo paga el precio. Su voz se quebró. Y por un instante. Vi a la mujer que amé una vez. Antes de que el peso de la sociedad nos aplastara. La abracé. Torpe. Y ella se resistió antes de ceder. No quiero perderlo. Sollozó. Pero no sé cómo protegerlo de ti. Regresamos en silencio. El río riendo de nuestra estupidez humana. Álvaro. Mientras tanto. Se hundía en su propio abismo. Lo veía en las noches. Cuando se sentaba en el balcón con un vaso de brandy. Mirando la Alhambra como si buscara respuestas en sus muros rojos. Santi. ¿Y si Elena tiene razón? ¿Y si al estar con nosotros le estamos maldiciendo?
Sus palabras me herían más que los puñetazos de esos adolescentes. Discutíamos en susurros. Para no despertar a Mateo. Pero cada pelea era una grieta más en nuestra relación. Una noche. Después de que Elena se fuera a un hotel, necesito espacio. Dijo. Álvaro confesó, he estado viendo a alguien. Nada serio. Solo. Para no ahogarme. El mundo se detuvo. Su alguien era un colega de la uni. Un historiador joven con acento catalán y ojos que no cargaban con nuestro equipaje. No grité. Solo asentí. El dolor un vacío en el pecho. Vete. Entonces. Pero no dejes a Mateo. Él no se fue esa noche. Pero al amanecer. Encontré su maleta hecha en la entrada. Volveré cuando aclaremos esto. Murmuró. Besándome la frente como un adiós. La puerta se cerró con un clic suave. Y quedé solo con Mateo. La casa resonando con el eco de su ausencia. Llamé al trabajo. Pedí unos días libres. Y me dediqué a mi hijo. Lo llevé al Generalife. Donde los jardines son un laberinto de cipreses y fuentes que cantan himnos al amor prohibido, moriscos y cristianos. Amantes en la sombra. Caminamos de la mano. Él cojeando un poco aún. Y le conté historias, de mi infancia. De cómo su primer beso fue con un vecino en la playa de la Costa del Sol. Salado y lleno de arena. Duele al principio. Le dije. Sentados bajo un limonero cargado de frutos amarillos. Pero luego. Encuentras a quien te ve entero. Él sonrió por primera vez en días. Un destello frágil. Como tú y Álvaro. Papá. Tragué saliva. Sí. Como nosotros. Pero la herida supuraba. En el colegio. La directora me citó, señor Ruiz. Hay quejas. Los padres dicen que Mateo influye mal en los otros niños. Influye mal. Dos palabras que resumían siglos de intolerancia en esta tierra de inquisiciones pasadas. Amenacé con abogados. Con la prensa local, Granada tiene sus activistas. Esos valientes que marchan con banderas arcoíris por las ramblas del Genil. Pero en el fondo, sabía que era una batalla perdida. Mateo empezó a faltar a clases. Fingiendo fiebres. Y yo lo dejaba. Porque ¿qué padre obliga a su hijo a enfrentar demonios antes de tiempo? Una semana después. Lucas apareció en nuestra puerta. Era un niño delgado. Con pecas como constelaciones y una mochila que olía a harina fresca. Quiero ver a Mateo. Dijo. Desafiante. Mientras su padre lo buscaba por el barrio con promesas de castigo. Lo dejé entrar. Y los vi en el patio. Sentados en el columpio oxidado. Sus manos entrelazadas como raíces secretas. No me importa lo que digan. Susurró Lucas. ¿Te quiero? Mateo lloró. Y yo. Desde la ventana. Lloré con él. Pero el padre de Lucas llegó. Rojo de ira. Arrastrándolo por el brazo. Fuera de mi casa. Degenerado. Gritó. Y en su rostro vi el mío propio. Años atrás. Huyendo de mi padre en Málaga. Esa noche. El turning point se profundizó. Elena llamó. Histérica, la prensa lo sabe. Santi.
Alguien filtró lo de la paliza. Dicen que es por ser como tú. Colgué. El teléfono temblando en mi mano. Salí a la calle. Caminando sin rumbo por el Albaicín. Las paredes blancas cerrándose como un claustro. Me detuve en una taberna. Pedí un fino de Jerez. Y lloré en la barra. Entre olivas y jamón. Mientras el camarero, un hombre mayor con tatuajes de marineros, me palmeaba la espalda. La vida es dura, chaval. Pero Granada perdona a los que aman de verdad. Regresé a casa al alba. Exhausto. Y encontré a Mateo despierto. Dibujando de nuevo. Papá. ¿Álvaro se fue por mi culpa? Negué con la cabeza. Mintiendo otra vez. No. Hijo. Por la nuestra. Lo abracé. Y en ese abrazo sentí el primer hilo de la tela rasgándose por completo. El escándalo se extendió como el fuego en un olivar seco. Al día siguiente, El Ideal de Granada publicaba un artículo discreto pero punzante. Acoso homofóbico en el corazón de la ciudad, el hijo de un padre abiertamente gay. Víctima de violencia juvenil. No mencionaban nombres. Pero en Granada, donde los chismes viajan más rápido que el viento del siroco, todos sabíamos. Las llamadas empezaron, amigos del taller ofreciendo apoyo. Vecinos cruzando la calle para evitarme. Y un puñado de activistas de la FELP invitándome a una manifestación. Únete, Santiago. Tu historia puede cambiar cosas. Pero yo no quería ser mártir. Quería solo paz para Mateo. Elena se quedó una semana más. Durmiendo en el sofá con Biblias y rosarios que olían a incienso y culpa. Intentaba conectar con él, horneaban magdalenas en la cocina. Como cuando era bebé. Pero Mateo respondía en monosílabos. Su confianza rota como un plato de Talavera. Una tarde. La pillé susurrándole al oído, puedes cambiar. Mi amor. Reza. Y Dios te ayudará. Me hervía la sangre. La confronté en el pasillo. Las paredes de cal testigos mudos. No le metas tu veneno. Elena. No es una enfermedad. Ella se irguió. Orgullosa como una virgen de Semana Santa. Es pecado. Santi. Y tú lo sabes. En el fondo. Se fue esa noche. Dejando una nota, lo quiero de vuelta en Madrid. Solo. Para salvarlo. Solo quedamos Mateo y yo. En una casa que de repente parecía demasiado grande. Eco de ausencias. Álvaro llamó una vez. Voz ronca por el brandy o la culpa, lo siento. Amor. Pero no puedo con esto. Tu mundo. Nuestro mundo. Me asfixia. Colgué sin palabras. El teléfono un ladrillo en mi mano. Me sumergí en el trabajo. Restaurando un panel de azulejos para la catedral, patrones geométricos que representaban paraísos inalcanzables. Pero mis manos temblaban. Dejando grietas invisibles. Mateo. Mientras. Se refugió en Lucas. Se veían a escondidas en el Parque García Lorca. Donde los poetas muertos susurran versos de amor libre. Yo lo sabía. Porque ahora lo dejaba ir. Confiando en que el amor infantil es más puro que cualquier armadura adulta. Pero el Vic ACHAM no cesaba. En el taller. Mi jefe,
Un hombre conservador con bigote de torero, me apartó un día, Santi. Los clientes preguntan. Dicen que traes mala suerte con tus preferencias. Preferencias. Como si mi amor por Álvaro. Y ahora por la verdad de Mateo. Fuera un capricho. Renuncié esa misma tarde. El orgullo ardiendo en mi garganta. Caminé por las calles del centro. Pasando por la plaza de Beiber Rambla donde los moros bailaban antaño. Y me senté en una fuente seca. Contando monedas en el bolsillo. ¿Cómo pagaríamos las facturas? ¿Cómo criaría a Mateo sin un techo estable? La respuesta llegó de forma inesperada. Un cliente habitual. Doña Carmen. Dueña de una tienda de artesanía en el Zacatín. Me ofreció trabajo. Eres el mejor con las manos. Chico. ¿Y tu historia? ¿Inspira? Era lesbiana. Viuda de una vida doble en los 70. Y su abrazo olía a lavanda y revolución. Acepté. Y por primera vez sentí un atisbo de comunidad. Ella me presentó a un grupo de apoyo LGTB en el Centro Municipal Julio Romero de Torres, madres, padres, hijos como Mateo, compartiendo tazas de chocolate caliente y cicatrices. Allí, Mateo conoció a otros niños. Jugó sin miedo. Y yo lloré en silencio, viendo cómo el mundo podía ser amable. Sin embargo, la de Nenen seguía acumulándose. Lucas Familia se mudó, el panadero no aguantó los murmullos en el mercado. Y Mateo se hundió de nuevo. Noches de insomnio. Donde lo oía llorar en su habitación. El sonido filtrándose por las paredes como agua de una tubería rota. Intenté llenar el vacío, picnics en la Sierra Nevada. Donde la nieve cruje bajo los pies como confesiones, visitas a la Alhambra. Fingiendo que éramos turistas en nuestra propia vida. Pero sus ojos pedían más, pedían a Álvaro. Pedían normalidad. Una noche de octubre. El viento traía olor a castañas asadas desde las plazas. Mateo me confesó, papá. Echo de menos a Álvaro. Y a Lucas. ¿Por qué todo lo que quiero duele? Me senté en el borde de su cama. La lámpara proyectando sombras danzantes en las paredes pintadas de azul cielo. Porque el amor es valiente. Hijo. Duele porque vale la pena. Le conté de mi primer desamor. Un chico de Málaga que me dejó por miedo a su padre cura. Lloré semanas. Pero salí más fuerte. Él asintió. Pero el dolor en su rostro era un espejo de mi propio abismo. El clímax se gestó en silencio. Como una tormenta que se acumula sobre la vega. Elena regresó para la custodia. Con abogados y papeles que olían a tinta y traición. La reunión fue en una oficina cerca de la Capilla Real. Paredes adornadas con retratos de reyes católicos que juzgaban desde el más allá. Quiero a Mateo en Madrid. Declaró. Su voz firme. Allí hay escuelas religiosas. Amigos normales. Álvaro apareció de improviso, había oído por amigos comunes. Su rostro demacrado. Barba descuidada. Elena. No. Este niño necesita amor. No corrección. La discusión estalló, acusaciones volando como palomas en la plaza. Elena gritando sobre pecados. Yo defendiendo con voz quebrada. Álvaro mediando con palabras de profesor que nadie oía. Mateo entró entonces. Escapando de la sala de espera donde una asistente social lo vigilaba. Mamá,
No soy malo. Amo a Lucas como papá ama a Álvaro. El silencio fue ensordecedor. Elena palideció. Yo me congelé. Álvaro sonrió con tristeza. Ese fue el quiebre, mi hijo. De 8 años. Diciendo lo que yo había callado por décadas. Elena se derrumbó en la silla. Sollozando. Dios mío. ¿Qué he hecho? No era victoria, era devastación compartida. Salimos de allí como fantasmas. El sol de Granada cayendo en ángulos oblicuos sobre la catedral. Álvaro tomó mi mano en el coche. Un gesto pequeño pero ancla. Lo hicimos. Santi. Él lo hizo. Pero el precio era alto, Elena firmó un acuerdo temporal. Pero su mirada prometía batalla. ¿Y yo? En el fondo, sabía que la verdadera herida era la mía, había fallado en protegerlo de la verdad demasiado pronto. Las semanas posjuicio fueron un limbo gris. Como el cielo de Granada en días de levante. Cuando el viento del este trae arena del desierto y nubla el horizonte. Elena se fue a Madrid con promesas de terapia familiar, para todos. Dijo. Con voz rota. Pero dejó un vacío que Mateo llenaba con dibujos obsesivos, parejas de niños bajo arcoíris torcidos. Torres de la Alhambra con banderas rosas. Yo. Por mi parte. Me aferraba al nuevo trabajo en la tienda de Doña Carmen. Donde el aroma a cuero y especias me recordaba que la vida persiste. Incluso en ruinas. Álvaro volvió. No como amante triunfante. Sino como un náufrago pidiendo refugio. Llegó una tarde lluviosa. Con una caja de libros bajo el brazo y ojos que suplicaban perdón. No puedo vivir sin vosotros. Confesó en la puerta. El agua goteando de su chaqueta. Mateo lo abrazó primero. Con la inocencia que salva mundos. Y yo lo seguí. El beso salado de lágrimas y lluvia. No fue reconciliación perfecta, dormíamos espalda con espalda algunas noches. El eco de sus confesiones flotando como humo. Pero era progreso, cenas donde reíamos de anécdotas de la uni. Paseos por el río donde Álvaro contaba historias de amores moriscos. Prohibidos pero eternos. Sin embargo, el Vic ACH no se evaporaba. Los moretones de Mateo sanaron. Pero las cicatrices mentales supuraban. En el grupo de apoyo. Dibujaba mientras los adultos hablaban. Pero una terapeuta notó su aislamiento, se culpa. Santiago. Cree que su amor causó la separación. Cada palabra era un clavo en mi corazón. Intenté compensar, lo inscribí en clases de flamenco en el Sacromonte. Donde el cante hondo grita dolores ancestrales. Allí. Entre palmas y taconeos. Vi chispas de alegría en su rostro. Pero también miedo, los otros niños. Hijos de gipsis. Lo miraban con curiosidad cruda. Una noche. El punto de inflexión privado llegó. Álvaro y yo hacíamos el amor en la oscuridad. Cuerpos entrelazados como raíces en suelo árido. Cuando Mateo irrumpió, pesadilla. Se acurrucó entre nosotros. Su cuerpo pequeño temblando. Soñé que mamá me llevaba y me cambiaba. Como a un muñeco. Sus palabras cortaron el aire. Álvaro lo calmó con cuentos de héroes andaluces. Pero yo no dormí. Al amanecer. Mientras preparaba café en la cocina, el aroma fuerte de al-andalus. Decidí, no más silencio. Llamé a Elena. Ven a Granada. No por custodia. Por él.
Ella llegó en tren. Esta vez sin armadura. Caminamos los cuatro por el Albaicín, Mateo y yo adelante. Ella y Álvaro atrás. Un cuarteto improbable. En el mirador de San Nicolás. Con la Alhambra como testigo impasible. Mateo habló. Mamá. No quiero cambiar. Quiero ser yo. Con Lucas. Aunque se haya ido. Elena lloró. No de rabia. Sino de rendición. Lo siento. Mi niño. Fui yo la que tenía miedo. Fue el primer hilo de curación, no perdón instantáneo. Sino un paso torpe hacia la verdad. Pero el mundo exterior no perdonaba tan fácil. En el colegio. Un profesor, un hombre de misa diaria, separó a Mateo de sus compañeros en recreo. ¿Por su bien? Lo supe por una llamada furiosa de doña Carmen. Que tenía contactos. Fui allí. Irrumpiendo en la dirección como un toro en la plaza de toros. Mi hijo no es contagioso. Grité. El eco resonando en los pasillos de azulejos verdes. La directora. Una mujer de pelo gris y gafas severas. Me calmó con promesas de investigación. Pero el daño estaba hecho, Mateo pidió no volver. Lo eduqué en casa unos días. Lecciones en el patio con libros de Álvaro y dibujos míos. Pero el aislamiento lo carcomía. El clímax personal estalló en una manifestación. La FELP organizó una marcha por el Día del Orgullo. Banderas arcoíris ondeando por las calles del centro como venas de color en la piedra blanca. Álvaro me convenció, lleva a Mateo. Enséñale que no está solo. Fuimos. Él con una camiseta pintada a mano, amor sin etiquetas. Yo con el corazón en la garganta. La multitud era un río, drag queens con tacones que desafiaban la gravedad. Padres con hijos en hombros. Parejas como nosotros. Manos entrelazadas. Mateo marchó entre ellos. Su manita en la mía. Cantando consignas que no entendía del todo. Entonces. El caos, un grupo contra manifestantes. Católicos integristas con cruces y rosarios. Nos rodearon en la Plaza Nueva. Pecadores. Arrepiéntanse. Gritaban. Salpicándonos con agua bendita como si fuéramos demonios. Uno empujó a Mateo. Y algo en mí se rompió. Lo aparté. Enfrentando al hombre, un padre de familia con ojos fanáticos. Toca a mi hijo y te mato. Rugí. La voz ronca de rabia primal. La policía intervino. Pero el momento quedó grabado, yo. Protegiendo no solo a Mateo. Sino a todos los que éramos como él. La multitud aplaudió. Y Álvaro me besó allí. Público. Un beso que sabía a victoria amarga. Esa noche. En casa. El agotamiento nos venció. Mateo durmió profundo. Soñando quizás con banderas. Álvaro y yo hablamos hasta el alba, no más huidas. Juramos. Pero el TRG vino sutil, Elena. Viendo las noticias. Llamó llorando. Lo vi en la tele. Mi niño. Marchando. ¿Qué he hecho? No era IHN total. Pero era un comienzo. Ella prometió visitas regulares. Sin juicios. Yo. Por mi parte. Pagué con insomnio. En el taller. Mis manos. Ahora libres de miedo.
Creaban piezas más bellas, azulejos con parejas entrelazadas. Sutiles homenajes a amores prohibidos. Doña Carmen sonrió. Estás sanando. Santi. Y era verdad. No era un final feliz de cuentos, era vida. Con sus grietas doradas como en la cerámica kintsugi. El invierno llegó a Granada como un susurro frío. Nevando en la sierra y tiñendo el Darro de escarcha plateada. Mateo volvió al colegio, un nuevo. En el Zaidín. Con maestros que colgaban banderas arcoíris en las aulas. Y poco a poco. Sus risas regresaron. Como campanillas en el viento. Lucas escribía cartas desde su nuevo hogar en Córdoba, te echo de menos. Pero seremos astronautas y volaremos juntos. Y Mateo las guardaba en una caja bajo su cama. Reliquias de un amor infantil que sobrevivía a la distancia. Álvaro y yo reconstruíamos lo nuestro con cuidado. Como restauradores de frescos antiguos, capas de confianza reaplicadas con paciencia. Noches de cine en el sofá. Con Mateo entre nosotros comiendo palomitas, mañanas de café en la plaza de Mariana Pineda. Donde los jubilados juegan al dominó y fingen no ver nuestras manos unidas. Pero las grietas persistían. Él aún olía a culpa cuando mencionaba a su colega catalán. Y yo. A paranoia cuando un vecino susurraba. Amor no es perfecto. Me dijo una noche. Sus dedos trazando mapas en mi espalda. ¿Es esto, elegir quedarte? Elena cumplía, venía cada 2 semanas. Trayendo dulces de la Sierra de Madrid y libros de aventuras. Al principio. Sus visitas eran tensas, miradas evasivas durante la cena. Silencios que olían a misas no dichas. Pero Mateo la rompía. Con abrazos que derretían el hielo. Una vez. En el Generalife. La vi tomar su mano y caminar bajo los arcos de Rosales. Hablando en susurros. Mamá dice que me quiere igual. Me contó después. Y lloré en la ducha. El agua caliente lavando años de rencor. El TRGA colectivo llegó con el juicio a los agresores. Los adolescentes que golpearon a Mateo, hijos de familias del Realejo. Criados en machismo como olivos en salitre, fueron citados al juzgado de la Plaza de la Caleta. Fui testigo. Sentado en un banco de madera dura. El aire cargado de formaldehído y justicia tardía. Sus padres se retorcían. Murmurando sobre malentendidos. Pero el juez, una mujer de mirada acerada, los sentenció, servicios comunitarios en centros LGTB. Terapia obligatoria. La intolerancia no es inocencia. Dictaminó. Y salí de allí con el pecho ligero. Como si Granada hubiera exhalado un aliento viciado. Pero mi propio precio era interno. Pesadillas me despertaban, sueños donde perdía a Mateo en las cuevas del Sacromonte. Su voz ecoando, papá. ¿Por qué no me salvaste? Consulté a la terapeuta del grupo. Una andaluza de voz suave como el vino de rueda. Estás en duelo. Santiago. Por la infancia que no tuviste. Por la que temes para él. Sesiones en su consulta cerca del río. Con vistas a puentes que unen orillas opuestas. Hablé de mi padre. Muerto sin perdonarme, de mi madre. Que aún reza por mi conversión. Y de Álvaro. El amor que salvó y casi destruyó. Una primavera temprana. El caotrao emocional estalló en privado. Mateo tuvo su primer enamoramiento post-Lucas, un niño del nuevo colegio. Pablo. Con sonrisa torcida y pasión por los dinosaurios. Se veían en el recreo. Compartiendo bocadillos de chorizo. Pero Mateo volvió un día con el labio partido,
no golpes. Sino un beso torpe que terminó en risa y sangre accidental. Pánico mío, ¿estás bien? ¿Te hizo daño? El río. Limpiándose con la manga. No. Papá. ¿Fue? ¿Bonito? Pero duele un poco. Lo abracé. Y en ese momento. Dije lo no dicho, estoy orgulloso de ti. Hijo. Por ser valiente. Por ser tú. Álvaro lo oyó desde la puerta. Y esa noche. Nos amamos con urgencia redescubierta. Cuerpos recordando por qué nos elegimos. Te quiero. Santi. A pesar de todo. Sus palabras fueron bálsamo. Curando heridas que ni sabía sangraban. Elena. En una visita. Trajo sorpresa, una carta de su terapeuta en Madrid. Estoy aprendiendo. Dijo. Sentados en el patio con té de hierbas. A aceptar que el amor no tiene forma única. Mateo la besó la mejilla. Y por primera vez. La vi sonreír de verdad. Libre de sombras eclesiásticas. El mundo. Sin embargo. Cobraba su peaje sutil. Perdí amigos, un primo de Málaga que dejó de llamar. Por el bien de la familia, vecinos que cruzaban miradas en el mercado de San Agustín. Pero gané otros, doña Carmen me ascendió a socio. Y en la manifestación anual. Marchamos como familia, Mateo en hombros de Álvaro. Elena a nuestro lado con una bandera pequeña. No era euforia, era resiliencia. El tipo de fuerza que forja el acero en las fraguas del Sacromonte. Una noche de verano. Volviendo a las desapariciones iniciales. Seguía Mateo de nuevo, no por miedo. Sino por curiosidad juguetona. Lo encontré en el mirador. No solo. Sino con Pablo. Riendo bajo las estrellas. No intervine. Solo observé. El corazón hinchado de un amor que. Por fin. No dolía. El verano de 2026 trajo calor sofocante y un renacer lento. Mateo. Ahora con 9 años recién cumplidos. Fiesta en el jardín con globos arcoíris y tarta de almendras de la abuela materna. Florecía como los jazmines del albaicín. Su amistad con Pablo evolucionaba en inocentes aventuras, bicis por el camino de Ronda. Donde el viento del sur lleva promesas de mar, tardes en la biblioteca de la Alhambra. Devorando libros de caballeros y dragones que besan en secreto. Yo lo veía crecer. Y en cada risa. Veía mi redención. Álvaro y yo consolidamos, mudamos a una casa más grande en el Realejo. Con patio para huertos y una habitación extra para visitas de Elena. Las noches eran nuestras de nuevo, vino y jazz suave de la radio. Cuerpos entrelazados sin el peso de secretos. Pero el Uca Trao traía sus sombras. Álvaro confesó en una cena. Bajo luces de guirnaldas, el catalán. Fue un error. Pero me enseñó que te necesito a ti. Lo perdoné. No por olvido. Sino por elección. Somos humanos. Amor. Rotos. Pero juntos. Elena evolucionaba. Sus visitas se volvieron quincenales. Trayendo no solo regalos. Sino conversaciones. Una vez. En la catedral, irónico. Bajo bóvedas que oyeron herejías. Me tomó el brazo, Santi. Lo siento. Por juzgarte. Por juzgarlo a él. Lágrimas compartidas.
Y un abrazo que selló paces frágiles. Ella empezó a leer, libros de amena y diversidad. Enviados por doña Carmen. No es fácil. Admitió. Pero por Mateo. ¿Lo intento? El TRGA de los agresores reverberó. Uno de ellos. El líder, un chico de 14 con ojos de cachorro perdido. Me escribió una carta vía el centro de terapia, lo siento. Señor. Aprendí que el odio es miedo. La leí a Mateo. Y él dictaminó, perdónalo. Papá. ¿Cómo tú me perdonaste mis mentiras? Sabiduría infantil. Cortante como un haiku. Mi propia curación avanzaba en terapia, has pasado de víctima a protector. Dijo la andaluza. Y lloré. Liberando el pus de décadas. En el taller. Creé una serie, Amores ocultos. Azulejos con siluetas entrelazadas en patrones nazaríes. Vendidos en ferias de artesanía. Periodistas locales vinieron, entrevistas en El Ideal. Donde conté nuestra historia sin filtros. No por fama. Dije a la cámara. Sino para que otros sepan, el amor sobrevive. Pero no todo era luz. Mateo tuvo recaídas, noches de no quiero ser así. Gatilladas por un compañero cruel o un sueño. Lo mecía. Cantando nanas flamencas. Hasta que dormía. Álvaro y yo rotábamos. Un equipo forjado en fuego. El clímax sutil llegó en una reunión familiar. Elena propuso verano en Madrid, todos juntos. Fuimos, ave a Atocha. Luego taxi por calles anchas que extrañaban el empedrado granadino. En su piso. Paredes blancas y crucifijos discretos. Cenamos paella y hablamos. Mateo contó de Pablo. Y Elena escuchó sin interrumpir. Es amor. Mamá. Como el tuyo por papá. Antes. Silencio. Luego su voz, sí. Mi cielo. Es amor. Lágrimas colectivas. Y en ese momento. La familia se rehizo. No perfecta. Sino real. De vuelta en Granada. El otoño pintó las hojas de oro. Y Mateo desapareció de nuevo, esta vez a un campamento LGTB en la sierra. Con otros niños como él. Lo dejé ir. Corazón en vilo. Pero regresó cambiado, con pulseras tejidas y historias de fogatas donde cantaron himnos de aceptación. Hay más como yo. Papá. No estoy solo. Álvaro y yo celebramos con una cena romántica en el restaurante Arrayanes. Bajo vistas de la Alhambra. Hemos sobrevivido. Brindamos. Copas tintineando como campanas. El año cerró con nieve ligera en las torres. ¿Y nosotros? Más fuertes. Mateo. Con su caja de cartas de Lucas y fotos de Pablo. Soñaba grande, seré pintor. Como tú. Papá. Pintaré amores libres. Lo animaba. Viendo en él al artista que yo fui antes del miedo. Elena se quedó una Navidad. La primera en familia unida. Árbol con bolas arcoíris. Turrón y villancicos adaptados, noche de paz. Amor sin fin. Risas genuinas. Y en la medianoche. Bajo luces parpadeantes. Nos abrazamos, un círculo imperfecto. Pero entero. El de Anne persiste. Algunos días. El pasado susurra, una mirada en el mercado. Un sueño de sombras.
Pero hemos aprendido, el amor no es ausencia de dolor, sino caminar con él. Álvaro y yo. Envejeciendo juntos. Manos callosas entrelazadas. Elena. Visitando con libros y orgullo nuevo. Mateo. Desapareciendo no en noches secretas, sino en alas de su verdad. Y yo. Santiago. Miro la Alhambra al atardecer. Sus muros rojos susurrando, sobreviviste. Ama más. ¿Es justo el precio? Sí. Porque al final, la familia no es sangre ni normas, es el coraje de quedarse. Besando en la luz. ¿Y si el mundo cambia? Tal vez. Pero mientras. En Granada. Bailamos nuestro drama. Paso a paso. Hacia la aurora.